cha·ani chamra ba ri·chamko skatang galja. Maina uamang skatang galmalja ine agana. Uarangko bolochongrango siksepe ba kachapesa donronga. Ia indakgipa namnamgipa dakbewal aro bebe ra·anirang A·chikrango donga. Iani aditako nie ra·angna gita man·gen. A·si rokani ja·man misi jal·ik gomane ama Rokkimiko an·tang a·baona bilsi namatchina, mikka watchina, mia misiko namatchina ine okamronga. Minil song·ako, chua dikka song·ako chuak tine, na·karek kapako tine, ama Rokkimiko sagal amaoni, re·bok bimaoni, re·chakatpabo, dochakatpabo ine okamronga. Ku·rang sale wa· pipi sike, gisik nangen an·tang ge·a gamana, bilsi mikka bitchi namchina, ama Rokkimiko okame ia manianiko bilsiantin a·ba gitalo. Ian agalmakani bak aro agalmako A·chikrangni dakronggipa bewalrang ong·a. Ia namgipa dakbewalrang, namgipa minganirang, namgipa bebe ra·anirang A·chikrango skangonin donga. Ia dakbewalrangko aro iani gimin manianirangko adita nie nike ma·sie ra·angna man·gen. Mo, re·chabojokni mo, ia sagal amani gakatboni, ama Minima. Ia re·bok bimani mo, re·chaboni mo, gitinga Rokkimia mo. Ia Salaramniba gakatbo mo, ama Minima. Ia Saliramniba re·chabo mo, gitinga Rokkimia mo. Angni ki·mansiade ki·sokjokkai. Angni baldi kade mo, walongjokkai mo. Samakki kukakaona anga amako Minimako ki·mansia. Re·reni jaktapdokaona mo, gitingko Rokkimiko anga ki·mansia mo. Hai ama Minima gakatbojokni. Hai giting Rokkimi mo, re·chabojokni mo. Ia Rongdi Gacholniba gakatboni mo, ama Minima. Ia Saljang Batraniba mo, re·chaboni mo, gitinga Rokkimia mo. Angni ki·mansiade ki·sokjokkai. Angni baldi kade mo, walongjokkai mo. A·jongni muipani na·na Digi Kitramni gakatboni. Banggalni dingipani mo, Minali Karamni re·chaboni mo, hai ama Minima re·chabojokni. Hai giting Rokkimi mo, chakatbojokni mo, amako Minimako angni ki·mansiade ki·sokjokba. Angni baldi kade mo, walongjokba mo. Kimdini walsiaona anga ki·mansiaba amako Minimako. Rangini do·chaliaona mo, anga baldi ka mo. Hai ama Minima gakatbojok. Hai giting Rokkimi mo, re·chabojok mo. Ri·charamni ri·chabomo, ama Minima. Gakatramni gakatbomo, Giting Rokkimiamo. Wa·cheng baluruna anga ki·mansiaba. Wa·kolni bangsi sikunamo, anga waldikabamo. Hai ama Minima, gakatbojok. Hai Giting Rokkimimo, ri·chabojokmo, ri·charamni ri·chabomo, ama Minima. Gakatramni gakatbomo, Gitinga Rokkimiamo. Kintini ku·ka ka·ona anga ki·mansiani, amako Minimako. Ritchongni kamcha sinaonamo, anga waldikanimo, hai ama Minimamo, gakatbojok. Hai Giting Biambemo, ri·chabojokmo. Angaba ma·ginade jok amjaba, amako Minimakoba. Neng·grade angabamo, jaring gamjamo. Angaba bimanga chiginangsai. Angabamo, mikkanga jaginangsaimo. Inasa anga amako Minimako jokamonga. Gitingko Rokkimikomo, anga jaring gamongamo. Hai ama Minima, gakatbojok. Hai Giting Rokkimimo, ri·chabojokmo, angabamo, amako Minimako ma·ginade jok amja da·ning. Gitingko Rokkimikobamo, neng·grade angaba, jaring gamjamo, ki·o tile re·ginangsai. Angabamo, jako wa·pi piginangsai mo. Angaba indakesamo, amako Minimako jokamonga. Gitingko Rokkimiko angabamo, jaring gamongamo. Hai ama Minima, gakatbojokni. Hai Giting Biambemo, ri·chabojoknimo, gakatramni gakatbomo, ama Minima. Chakatramni chakatbomo, ama Minimamo. Angade jaksitangko pupaskae jokame donga, amako Minimako. Ke·atangko deririkaemo, jaring game dongamo, Gitingko Biambikomo. Hai ama Minimamo, gakatbojokmo. Hai Giting Biambemo, ri·chabojokmo. Angkurangko knae, na·sil songetpaboni, ama Minima. Angkambeko nikamemo, gitok de·atpabonimo, Gitinga Biambeamo. Hai ama Minima, chakatbo da·ning. Hai Giting Rokkimimo, chimimingmo, na·a ri·chababonimo, ama Minimamo, Gitinga Rokkimiamo, jakpa ru·reng songeming chakatpaboni. Ki·ting nongneng nongemingmo, ri·chababonimo, Gitinga Biambea, amana Minimana krae gana agilwitehamo. Amana Minimana ma·gapemo, sokmi titin kaisa, ri·chababomo, ama Minimamo. Gitinga Rokkimiamo, chakatani dingding chakatpabojok da·ning. Ri·chani dingding Na·a richaba·bojok mo. Ia paksaoba da·a neng·gitebojok. Ia salkimoba mo, da·a ja·nengtakbojok mo. Angni ba·kionasa mo, richaba·boni. Angaba an·tang ba·kitangna hajaoka mongajokana. Angni rikongonasa dingding na·a chakatba·bojok mo, ama Minima mo. Angaba an·tang rikongtangnasa mo, amako Minimako jaokamajokana. Ama Minimako angaba jaokamongjokni. Angni jamap mikkango mo, dedeng chadeng albojok mo ama Minima. Angni jamgim krio mo, chongal songalbojok mo. Angaba mo, amako Minimako an·tang jamap mikkangna ringgamani. Gitingko rokkimiko mo, an·tang jamgim krina angaba chrika. Knajokma? Knajok? Na·sangjokma? Na·sangjok? Ama Minima gitinga rokkimia. Angni jamap mikkango mo, angni jamgim krio chuchong asong aibojok mo, dedeng chadeng aibojok. Aba amako Minimakoba an·tang jamap mikkangna ringgama mo, giting rokkimikoba angaba an·tang jamgim krina angaba chrika. Ion chuchong asong aibojokni mo, io dedeng chadeng aibojokni. Amana Minimana mo gitingna rokkimina. Aba chi songsorong mo, aba kimal ringke tongjokni. Bikniba namade nama mongiba. Nama nama namgijakoba name ma·sijok. Samade on·tisa minaba donga. Ia do·bikkon, do·bikde, ia do·bik ronggrikade, ia sam dikgijanina. Indiba ia do·bik on·tisa jawacha ia bilsi kari jawacha nambat nambat ong·agon. Oe. Kariorangha. Jakrasiko jawani aganenga. Oe. Right-gipa jakrasibako ia an·tangni chong·motan ia a·ba adamniko niengaro. On·tisa jakrasicha napenggi katanga donga. Oe, ia rongching rongching dakgipako na·song nikenggen. Samden dakbe dikjawanaro a·bani sam. Uko ia fortune-ko mesokengana ne. Left chipaknade uan uri gipinni ong·a. Jakrasichipakde. Uani apsan dakgipa bebera·ani ong·baiang. Dikka mikkangni mo ian janchi ki·sangni, ian miamang bitchi mo, ian midoka bibal, mane mini man·aba ringbatejani, gitingna rokom minaba cha·batejani, ian songka bi donsoani mo, ian songka doke donsoa, ma mini man·an mo, gitingna rokom minan, ki·mansia ki·sokana mo, waldi kabal ong·ana, amako minimako an·tang ba·kitangona ringgamjok angaba, an·tang rikongtangona angaba chrikjok. Ia ringchakpaboni ma ama minima, ia cha·chakpaboni gitinga rokomia. Ai ama minima, ia giting rokomi. Misinaba ringbate kija, saljongnaba cha·bate kija, ian dim·akpanaba mo, ian dim·kalpanaba, ian ringbate kijani mo, ian cha·bate kijani. Ode, ia bitchiko je mandeba ringna man·gen, anga da·o ringachengna. Rimchaksoa ianona sokbagipa pilak mandekon, maina chinga ia A·chikni mani bibal, maina ia agalmakon chinga chingni minimako, rokomiko, ki·mansiako, waldikako ia a·ba gitalona chinga rimgatani ong·a. Maina okampila, chrikpila. Chinga skango a·bachengo chingni atchu ambi indaken jakkala. Maina midong ra·ona no ambi rimona non ino chinga den·e wa·cheng ramaona su·e galmaksimona ki·mansi waldikai an·tangni pakma rikongna, an·tangni sigin natengna, minima rokomiko agane donbaha. Ino indake donbae a·ba ketangona rimbigatbae, a·bakkeniko rimonbae, an·tangni pakma rikongo sigin natengo, an·tangni cha·rong diktang cha·chritango, iamangko neng·takna on·e, da·o iamang sagal amao rekbok bimao, maina mini amade sagal ama rekbok bimaosa dongana. Unigimin ia minima rokomiko ia a·ba gitalona rimgatna chinga ia agalmakaniko dakaha. Ia agalmakaon an·tangni jinsalo mai dakariona ki·mansiachim. Da·sio angni minggimin gita den·e wa·cheng ramaona su·e galmaksimaona an·tangni minimako rokomiko ki·mansia waldika. Indake ki·mansia waldika gimikko minge chinga ia a·ba gitalona, ia agalmakni salo okame chrike minima rokomiko an·tangni jamap mikkang jamgim krio dongchina gita mol·mole chinga okama. Indakesa iano misirang chana man·a aro nama. Maina skango sa·chri rongjanggiko man·sengon ia minima rokomi ine agana. Ia minima rokomi sa·chri rongjanggi ong·a. Ia sa·chri rongjanggi minima rokomi ong·a. Indakesa ia minima rokomiko chinga ambi rimona ino bilsi matchoto chinga noktangona an·tangni pakma rikongna sigin natengna rimonanga. Indiba pakma rikongo sigin natengode bisongde dongja. Indiba sagal ama rekbok bimaosa bisong roana dongana. Maina ia sa·chri rongjanggiko man·sengon sagal amaniko rekbok bimanikoha man·sengana. Ino Jongko muipako mingsinge, Banggalko dingipako minggame, ino chinga da·o minge okamenga. Maina bisongha, a·paloha, adioha, ia Sa·chiri Rongjanggiko man·chengana. Indakesa, a·rongasak dri salpang gimikna, bisongoniha tangpit rongguana. Indakesa, da·o ia a·galmakako chinga dal·e rakkia. Maina minima rokkimiko chingni ba·ki rikongona okam dopile chinga minima rokkimiko io chingni ba·kio rikongo chinga asonge neng·takchina gita okama. Bilsi matchotjana kingking chingni ba·ki rikongon minima rokkimi roa. Indaken ringo cha·o chinga salario ringoba, saljangchio cha·oba, chinga minima rokkimina regale, iamangni bimingko minge pangnaba regalronga. Maina bisongko donchangna man·ja chinga. Jong, na·a an·tangni gimin kan·dike nisoenggipa sakantina talatna gita man·genma? Mitela angko sing·anina, anga angni biming Peri Bibson D Sangma. Anga Tura Government College-ni anga Garo Department-ni ong·a, anga da·o BA fifth semester-ko poraienga, uni gimin anga da·alo ianona Chiba Agal ia biapona re·baani agalmakni gimin anga skianigipa nigi field study dakanirangko re·baaha. Ia skianio anga bang·a skie dakbani ba gitalgipa skianirangko man·a, anga lekkarangosa poraiachim aro lekkarangosa anga poraianirangko man·a aro uiachim. Indiba da·alo anga gitalgipa angni skianirangko anga man·aha. Jekai da·alo asiroka, asirokna skang ua marangstarangko rikalchenga, uarangko mai dakachim, uarangko uijachim, A·chikrangni dakarikarangko uijachim, uarangni gimin anga da·alo skianirangko man·aha. Uani ja·mano, marangstarangko rikani ja·mano adita ua skanggipa misi aro baring aro uandake jal·ik dakgiparangko gochenganirangko anga nika. Uni skang aro uni ja·manoba ua a·ba eriarang eri ka·nanimna ua ta·butchurangko ge·a. Uarangkoba gitalgipa anga changna iarang skianiko anga man·aha. Uni ja·mano adita ringsikanirangko dake, uni ja·mano ua minima rokkimimako ringgamanirangko man·aha. Iarangko gitalgipa ong·a aro mingsa anga skie ra·a ia mi cha·ani ja·mano ia i·chamko galani gimin anga da·alo mingsako anga skie ra·na gita man·aha. Iako gipinchi galgija chong·motan iara mi misi namchina nemna ua bolot chongrango siksepe ba maran ine agana. Uarango jerakode mi misirang namgen, uarangni gimin anga gitalgipa skianirangko man·aha, iarang angni. Acha jong, nang·ni mikkangchi janggi tanganio na·a mikkangchi maiko dakna gita miksonganirang donga? Angni miksonganide anga da·o Garoko dakenga, anga mikkangchi Garorangni gimin anga bandigin sandirangna ska aro unbaksana ia A·chikni traditional A·chikni dakbewarangko da·o gitan gama ge·anirangko ripingangchina ba ripingna gita jerakode iarangko ripingna gita man·gen, iarangko anga bon·pana gita ska, aro iarangni gimin sandie ui ma·sirana iarangko ska. Na·a da·alo ianone re·baemingna A·chikrangni ia daka rikanirangko krita amuanirangko skie ra·ahamo. Na·a iano dongen nang·ni skia man·anirangoniko an·chingni ia dakbewa likbewarangko an·chingara mai dake, na·ara mai dake nika, iarangkora ripingna gita nangama, ma, nang·ni nikanio na·a mai dake nika, uko kan·dike talatbo. Angni nikaniode ia A·chikni dakbewarangni gimin ia da·o gitan nigi asiroka, marangstarangko rika, rokkimimako okaminga. Iarangko an·ching A·chik jat ong·emina, A·chik traditional-o iarangko an·ching ripingjagenchim ong·ode, minga de·ani okamanirangko an·ching ra·rikja ong·ode, mikkangchi an·chingni re·baenggipa generation-rangna bang·a neng·nikanirang jerakode uigijani, ma·sigijanirang ong·gen, uni gimin anga an·tangde iarangko ripinganiko, ba iarangko name ripinge tarie iarangko ra·rikanirangko nangnika aro an·tangmanchaba iarangko uina aro ma·sinaba ska. Mitelamo. Nisoenggipa sakantikon anga ia Wangala a·damona rimchaksona namnika, na·simang sakantian ma·singen da·alo chinga agalmakako iano manienga. Chong·motan misi aro uandake jal·ikrangko da·al ge·ani sal ong·a. Chinga mijal atam a·ba soenba a·ba rongtalata aro uandaken da·alo chinga agalmakako dakangskaenga. Ian A·chikrangni manigiparangoni gittamgipa ong·enga. skanggipako aro gnigipako chinga maniaha, ia gittamgipa ong·enga. Una agriba chingo dingtang dingtang program-rang jaantin dongen, chong·motan jhum calendar, A·chikrangni jhum calendar-ko chinga bilsi gimikan daken dingtang dingtang daka rikanirangko, A·chikrangni dakbewalrangko ja·rikanggen, chong·motan jhum cultivation-ni agana, jhum calendar-ni agana, jhum calendar-ko chinga manianggen. Iani ja·mano mi amuarang donggen, uandake Ahaia donggen, Wangala donggen, uandake bilsi gimikan chingni program-rang dongagen. Ia chong·motan, ia daka rikanirangkora chinga A·chik jatni culture-ko ripingna gita, ritirangko ripingna gita iako dakangenga, ja·rikangenga, chong·motan ia Wangala A'dam, chadamberangna, poraigiparangna, aro uandake dingtang dingtang scholar-rangna skie ra·ani a'damba ong·gen. Maina A·chik jatni daka rikani aro ritirang gimangaijok, ia gimagipako chinga maikai mikkangchi future generation-na ripingangna gita man·gen. Uani gimisa ia chonchongipa program-rangko chinga jaantian organize ka·enga. Na·simang sakantikon ian dakgipa program-rangona chinga rimchaksona kusi ong·a. Na·simang sakantian re·bapabo aro ia program-ara A·chik jatnasan ong·ja, A·chik jatni culture-ko chinga maikai a·gilsak gimikna gipatna man·gen. A·gilsak gimikna gipatenba ia A·chik jatni culture-ko, ritiko a·gilsakni manderang nikangna man·gen aro future generation maikai iako nikangna man·gen. Uani gimin chinga ia miksonganirangko chanchienba iako dakangenga. Uni gimin na·simang sakantini support-ko iano nanga. Na·simang sakanti re·bapagenchimode, bakrimpagenchimode, chinga kusi ong·begen. Da·o Garo Hills-ko gimikniko niatgenchim ong·ode, indakgipa agalmakaba uandake dingtang dingtang program-rangko ja·rikgiparang dongangjaengahani gimin, chinga ia indakgipa dakbewalrangko ja·rikangenga. Uni gimin iara dakbewalrangara an·chingni local economy-naba namgniko ra·bagen, maina tourist-rang jemangan A·chik jatni gimin ma·sina skie, nikna skie re·bagenchim ong·ode, bilsi gimikan program-rang dongani gimin, January-oni December-ona kingking program-rang dongani gimin, je somoioba, je jao re·bagenchim ong·oba, uamang ia A·chik jatni dakbewalrangko nikangna gita man·gen, ma·siangna gita man·gen. Uan chingni miksongani ong·a. Ia na·simang nikenggen ian 100 Drum Wangala Festival-ni a·a ong·a. Aro ianon chinga Garo Heritage Village, jekon A·chik nok A·chikrangko iano rikanggen. Ma·chong mingchi·gnini A·chik sub-tribe-ni agana, ua sub-tribe gimikni nok A·chikrang iano donggen. Sakantian dingtang dingtang plot-rangko iano allot ka·enga. Uni gimin da·osa a·bachengenga, chingade ia biapkode da·osa a·bachengani, naoba dongkusa dongade. Indiba near future ba da·o re·baenggipa somoirango na·simang dingtang dingtang namnama, changa jemangan iano A·chik jatko nok A·chikrangko rikna gita changbeachim uandakgipa manderangni jakchi chinga rikatenba iano namnamgipa nok A·chikrangko, cottage-rangko uandake tourist attraction-na gita rikna gita chanchienga. Aro iara Wangala committee-nasan ong·joa, indiba jat gimikna, ba an·ching a·song gimikna namgniko ra·bagen ine anga ka·donga. Uni gimin pilsatai anga na·simang sakantiko iano angni mitelaniko agane na·simangko welcome ka·soa aro iako program-ko matchotata, sakantikon mitela.